Okay, hello friends, welcome back to my YouTube channel. Okay, pini content sami chethanam sina. Neli along sitame unsubscribe abang do, non lom hedi mane, to nang subscribe dunpo aphi mane kachelang un-e ke dolo ili Karbi atum suke. Laso amonit jongsi ne ha nangparchetlo, nanglitchetlo pulote laso amonit aphan suke kelang un-e ke doveklo, kelang un-e ke. Lasi nephan pusitame nangkelangdun un-e ke dopiklo. Ne pen apar nanglichet na, ne pen angsong nangdet na pu ason kematha atum do, nephan pusitame unsubscribe det titi. Sitame ne pen jongsi ning chepa-oi rong ru pulote mo ne pu ephrang kosonsi video kevanpo di. Lasi ne laso video abangke chethanam sina. Ne pen jongsi ning chepa-oi rong pulote mo ephrang ke neli video avedetpo. Lasi never give up pu ne angton a-video along tame ne ning chekong. Never give up pen ne video ke ingtonte lapen nephan pusitame unsubscribe kedo. Nephan chot ma pu kali lake. Angton aphan pusitame, angton YouTuber aphan sitame lake unsubscribe kedoveklo ke. Neliphan chot ma pu kali. Do-et lake, angton aphan sitame unsubscribe kedo lake. Jo aphan tame do lake, nangne pusitame di, YouTube keklem do-an ke chechinilo lake, unsubscribe kedoveklo. Nephan pusitame ne pen nanglichet na pu kamatha atum do, lasi ne ke bang ason ra ning hukum sotap te lapen nelong ke new subscribe pulote ne ke ready nang subscribe dun aphan ta di. Lasi ne lahai pen ke ne ning chepa-oi-elo mane unsubscribe pen lok ke ne thang ning chepa-oi-e lapen thangthe inut banghini unsubscribe ke chok. Lapen ne sitame video kevan ke neli nangtonpipe. Ko-an ma hedi neli views do no vena neli per day nangtum aphan video nangvanpi lapen kelangno kelangme ke ne sitame chinidetlo lapen comment section along nangpachinilo, ning sitame nangpathebomlo. Sitame ne pusitame non ke ning sitame oisilo mane unfriends det, unsubscribe det titi mane di, unsubscribe det titi ya lo ma. Lasi isi unsubscribe det ma pu aphrang pen lete subscribe det mimu lason unsubscribe dam titi tum than ye di, lason abang mate ning sitame dolo sab suke di, unsubscribe det titi abang to. Cholo lahai abang padam nang di. Ne pen ning oi-edet te choklo. Oh, lasi neli pudeng pu abang ke di. Pini content along ke abang ke chepachini ta chepachini rom rom di. Lapen neli Facebook page do, hala dak Facebook page along nanglitum follow tha lapen follow lete ladak follow pino la description along dolo lapen la chepachini di, pini a-content ke la chepachini ladak follow tha lapen ne hadak ne contact number tame do, hadak chepachini ason lo netum chepachini nang lapen neli along YouTube group, Facebook group, YouTube abang lio, WhatsApp abang, sorry, WhatsApp group do. Lapen neli nang-add pon hadak chepachini nang, nangli pusitame hedi. To, pini content ke last kangtolo jongsi ne channel jongsi akimi lang pulote like, share, comment, subscribe ik tha lapen unsubscribe det chokche lapen ning nangpa-oi ri do nephan pusitame di mane. Dei, cheng na.